Ҫамрӑк профессионалсем конкурсран пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑннӑ. Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ҫӗршыври 82 регион хушшинче вунулттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Уйрӑммӑн илсен Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗн студенчӗ Николай Алексеев кӑмака тӑвас енӗпе тупӑшса ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Тепӗр ҫӗнтерӳҫӗпе апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗн студенчӗпе сюжетра паллаштарӑпӑр. София Афанасьева иккӗмӗш курсра кондитера вӗренет. Регионти ӑмӑртура палӑрса ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионачӗн финалне лекнӗ. Икӗ куна тӑсӑлнӑ тупӑшура мала тухассишӗн вунултӑ ҫамрӑк ӑста кӗрешнӗ. Тӗрлӗ пылак ҫимӗҫрен ултӑ тӗрлӗ композици хатӗрлемелле пулнӑ конкурсантсен. Кашни кун ӗҫе тума сакӑршар сехет уйӑрнӑ. Софийӑшӑн уйрӑмах йывӑрри карамельпе ӗҫлесси пулнӑ. Ҫак материала вӑл нумай пулмасть ҫеҫ усӑ курма пуҫланӑ. Маларах палӑртса хунӑ темӑпа пӗр-пӗр юмаха сӑнарлассипе конкурсра ҫӑмӑлрах пултӑр тесе пӗрре мар композици туса пӑхнӑ. Экспертсем ҫамрӑк профессионалсен ӗҫӗсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн сӑнаса хакланӑ. Хам ылтӑн медале тивӗҫессине шутлама та пултарайман, хӑпартланса каласа парать София. Манӑн ҫӗнтерӳ вӑл вӗрентекенсем пулӑшнипе, ҫывӑх ҫынсем хавхалантарса пынипе тунӑ ҫитӗнӳ, тет вӑл. Чемпионат йӗркипе килӗшӳллӗн тепӗр хут хутшӑнма ирӗк ҫук конкурса. Апла пулин те София Афанасьева хӑйӗн ӑсталӑхне малалла туптасшӑн. Пӗрле вӗренекенӗсем те юлташӗн ҫитӗнӗвӗпе хавхаланнӑ. Кондитерское дело йывӑр пулсассӑн та, ман шутпа, кайран пурнӑҫра вӑл питӗ кирлӗ пулать. Мӗншӗн тесессӗн торт пӗҫерме вӗренесси кашни праҫникре те кирлӗ пулма пултарать вӑл. Эпир халь вӗреннӗ чухне пирӗн пӗрремӗш курсра поварское дело пырать. Иккӗмӗш курсра вара кондитерское дело пуҫланипе, ман шутпа, эпӗ хама кӑтартма тӑрӑшатӑп. София пекрех пулас килет манӑн тӗрӗссипе каласассӑн, ун пек, ун пек нумай ҫитӗнӳсем тӑвас килет. Паянхи кун техникум студенчӗсем хальхи технологисене тӗпе хурса тунӑ лабораторире вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Вӗренӳ майӗсем еплерех пулни те, паллах, конкурсантсен ҫитӗнӗвне сахал мар витӗм кӳрет. Апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗ ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионатне 2015 ҫултанпа хутшӑнать. Пӗлтӗр Сахалинта иртнӗ ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кӑҫал вара ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ. София Афанасьева ҫӗнтернипе пӗрлех вӗренӳ учрежденийӗшӗн тепӗр ырӑ та пӗлтерӗшлӗ хыпар ҫитнӗ. Техникум 2018 ҫул пӗтӗмлетӗвӗпе ҫамрӑк профессионалсем юхӑмӑн чи лайӑх ҫӗр организаци йышне кӗнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.